prif negas dwi'n meddwl yn dod o'r gynadledd yma iddi oedd yr angen i sefydliadau bod yn cydweithio lot mwy. Yn ytrach na gweithio o fewn i'w sefydliad nhw hunan, lle ytrach na bod yn fewnblyg, bod ni'n codi pen ac yn edrych am allan, a bod na fwy o gyd-gynllunio a gweithio mewn partneriaeth yn digwydd. Mae yna lot o sefydliadau sydd yn meddwl yn dda, sydd efo cynlluniau blaengar o ran hyrwyddo'r Gymraeg, ond falla da ni'n colli pyn bach oherwydd bod y cydweithio yna ddim yn digwydd. Felly gobaith gynadledd yma ydy bod y cysylltiadau yna rwan mewn lle, bod yna fwy o ymddiriadaeth mynd i fod rhwng sefydliadau, bod y cysylltiadau yn gryfach, a bod yna fwy o raniad nôl am ddigwydd lle. A mae hynny'n bwysig i ni yn ymwneud yn adra. Da ni'n gweithio ar draws Gogledd Cymru, gweithio ar stadau yn amrywio o Gaernarfon i Bangor, i Prestatyn, i Wrecsam, i Flint. Felly mae'r cydweithio yna efo mentra fel mentra Iaith, yr Urdd, mudiadau meithrin ac yn y blaen mor bwysig i ni. So o hyn ymlaen gobeithio bydd y cydweithio yna'n gryfach ac yn arwain at ganlyniadau mwy positif yn enwedig o ran y defnydd o'r Gymraeg. Y rheswm oedd yn bwysig bod yr Urdd yma oedd i ddangos yr arfer da sgynna ni fel mudiad, ddim o jyst hyrwyddo'r iaith Gymraeg i blant phobl ifanc, ond fel sefydliad a fel mudiad o ran bod ni'n rhannu yr arfer da o ran hynny hefyd, o ran recrwtio, o ran yr hyn da ni'n neud i ffeindio pobl ifanc newydd, yr ffordd da ni wan yn ymgysylltu hefo pawb yn cymunedau ni, a'r gair pwysig mewn ffordd ydy partneriaeth a sut da ni yn mynd i weithio hefo'n gilydd i'r dyfodol i sicrhau bod ni'n cyrraedd y miliwn o siaradwyr yn 2050. Prif negeseuon ni o bod ni yma fel Mentoriaeth Gwynedd i gydweithio. Oedd hi'n gret clywed gwahanol gyflwyniadau, pobl isio gydweithio. Allwn ni ddim cynyddu defnydd iaith os di pobl yn di aros yn ei silos, a fel oedd Iwan, y prif weithredwr, yn dweud yn y pennau lawr, da ni yma fel Mentoriaeth Gwynedd i gefnogi mudiadau bach, i weithio mewn partneriaeth efo mudiadau mwy. Drwy wneud hynny, gobeithio allwn ni gynyddu defnydd iaith, neu'n sicr stropio'r shifft ieithyddol sy'n digwydd rwan. Wel, des i'r Cynhadledd i sôn am arwyddocad y gweithle o ran rhoi cyfleoedd i'n staff ni, ddefnyddio'r Gymraeg i arfer i sgiliau, i ddatblygu sgiliau, a pa mor bwysig yw'r gweithle yn hynny o beth. A wedyn ni hefyd fe sonies i am yn profiad ni o gyflwyno safonau'r Gymraeg yn Llywodraeth Cymru, ac arwyddocad hynny i glywed y Gymraeg ac i weld y Gymraeg, i wneud y Gymraeg yn fwy clywadwy a gweladwy yn y swyddfa. A wedyn ni'r trydydd peth oedd cyflwyno strategaeth defnydd mewnol y Llywodraeth sy'n amlinellu sut ni'n mynd i fod yn hybu a hyrwyddo'r Gymraeg yn gweithio ni. A yr weledigaeth ni wedi gosod, sef i ddod yn sefydliad dwyieithog erbyn 2050. Yn bwysig i fi heddi oedd mod i'n cyfleu cymaint o ni am weithio gyda'r sector tai wrth iddyn nhw ddod o dan safonau'r Gymraeg, i gydweithio gyda nhw i sicrhau i bod nhw'n datblygu gwasanaethau Cymraeg nhw ac i bwysleisio bod angen meddwl am y Gymraeg yn ehang y tu hwnt i'r safonau iaith yna hefyd. Felly dwi'n teimlo bod ni wedi cael diwrnod da gyda'n gilydd ac yn sicr mae yna awydd mawr i gydweithio o'r ddwy ochr.